Jos. Ah, pas lo. Betok lagi. Sarang betok ini. Emang sarang betok lur. Tidak apa-apa. Ah, buset. Ah, ah. Jos. Ah, pas lur. Oh, lagi kemudian kok. Hmm, hmm, hmm. Wih, mantap, besar-besar betoknya.
Wader sebesar gini tuh. Aduh, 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 aduh. Ah, ah. Ada wader. Ah, tuh. Hei. Oh, yes. Ah, betoknya babon-babon di sini, Lur. Lihat. Ais. Aduh, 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 aduh. Besar, mantap. Tuh. Oh. Aduh, aduh, aduh. Oh, tuh. Mantap. Mantap. Nah, tuh. Betok lagi. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini. Oke, Lur. Kita akhiri mancing sampai di sini. Lain kali kita sambung lagi. Berhubung sudah mau azan maghrib ini. Kita sendiri di tempat ini, karena gelap lagi. Tempat kita di bawah. Lur, kali udah gelap, tidak kelihatan jalan.